los xam thiab, pub kuv txog hnub tsis hiam ib qho xam, hiam ib qho xwb hais tias pib hais tias raug nej ceg kwv tij na ne, raug rau lawv muab laus neeg qaug los ntshe lawv tsis yoom nej, tsis yoom nej mas nyob nej mas txiv kwv tij lawm tsis yoom nej los. Kuv hais tias nej los hnub hais tias txog rau lawv, hais tias txog rau nej cuab theej, luag tias ua lub neej mas raws Vajtswv tsis tuag tsis yog ntawd rau Vajtswv. Hmoob mas thaum twg twb txawj muaj mob, thaum twg twb txawj tuag xwb na, tsis lam muaj ib tug ces yuav ua neej ces yuav mus qis tau ces yuav mus ya mus qhov twg ntawd yuav tuag tau xwb ntag. Pub kuv txog hnub tuag ib tug, tuag ib tug neeg se tsis tseeb faus sai lawv ceg kwv tij Xyooj cuab tas lawm mas yuav hais los ne, tsis tseeb kom tso lub ha ne, tso hla rau peb kuv mus. Mas tham ne thiab, mas tham thiab ne cia, ua se nej cov kwv tij, nej cov hluas twb yog, nej cov kwv tij, yim saib nej ho muaj yim ceem dab tsi tsis muaj. Cov hlob cov yau cov kwv tij, nej muaj lus dab tsi tsis muaj. Tsis los mas tsis muaj. Tsis yim los ob kwv na, txheeb niam txiv yug na, seb ho muaj dab tsi tsis muaj. Muaj ib qho tias li thiab, nej sawv daws ob peb tus tod, muaj ib qho tias li thiab, mas kuv xav los thiab, tej laus yug tau peb, kuv muaj tej laus twb muaj peb tias, kuv mas xav los ne, nkawd ob tug kwv ua li mas tsis tshua yog kev ntau, mas nkawd muab cuag li, nkawd muab cais pov tseg, tsuj tis tus los xyaw kwv xyaw tij xwb, Hmoob xav mas twb tsis tshua yog kev ntau thiab. Kuv kum ne, ua tas ib qho noj ib qho haus, lawv cov kwv, peb cov Hmoob laus ces peb me ntsis ua ib tug qaib tej, yuav hu me ntsis plig tej los lawv ua muaj noj tej lawv tsis noj. Hmoob xav los mus ni mas nkawd hais tias kuv kum yeej yuav raug pab, pab mas lawv pab hauj lwm mas muaj lawv tsis noj los. Hmoob xav qhov zoo tias kom nyob li, nim qhua nyob ne xwb mas tig rov qab los txhais tias peb rau hloov kwv tij, tsis txhob ua li, ua li los sij kwv tij tsis thaj cij. Nyob li xwb.